Kanyamuteebo. Tiimu ya Boniconsil Girls Isingiro eyegaruriize ekikopo ky'omupiira gw'ebigyere ahabw'abaishiki eky'empaka z'amashomero ga disiturikiti ya Isingiro bwanyima y'okusinga eya Isingiro Secondary School na goolo ibiri ahari busha omu z'akamariirizo. Okuhika omu finals, Boniconsil esingire eya Kisioro Secondary School na goolo ikumi ahari busha kandi Isingiro SS eyihiremu Bukanga Secondary School. Nakivale esingire ekikopo ky'aboojo omurundi gwayo gw'okubanza bwanyima y'okusinga Isingiro SS na goolo ina ahari ibiri omu kusumurana za penati bwanyima ya tiimu zombiri kugwa kikazi goolo emwe ahari emwe. Abasingire bahairwe ebikopo ahagati y'okujaguza. Nyowe Mukama natebekanisa ow'okubanza na n'owakabiri. Mbwenu twarabwamu nk'abakabiri kandi nitusuubira region ku turakiika aha region nitusuubira kurabira bamwe omu baraaza aha nationals. Then target yaitu ey'amaani nitwenda kutwara ekikopo kya region ahabw'okugira ngu region tumazire emyaka ebiri turikuzaana finals but now it is our time kugira ngu this time tutware ki tutware ekikopo kya region. Tiimu egi ntandikire kugizimba nigwo murundi gw'okubanza etekakiikaga aha region kwiha esingire ebaho. Ndiyo ningyezaho kwombeka tiimu nk'oku orikukimanya oku okuzimba kugumire kwonka nitusuubira ngu nituza kukora gye twahika aha region ahakuba twine abaana abarungi baine talent then ninza kubaha training erikumara kireebeke ngu twakora gye twaba turi aha region. Beitu omu mizaano niyo emwe, abazaana b'abacuba babiri bakwatiirwe omu mpaka ezi batyo baatwarwa aha pooriisi kwonka baizire baarekurwa bwanyima y'okushaba okusaasirwa hamwe n'okurahira ngu tibarigaruka kweyeta eki batari. Ahabwa TV West ndi Aloysius Byamukama.